Джанчыкъларым, унутуп къойгъанма бу сер башым. Былай кюлдюрюп ойнап, эсигизде турурча, Ходжадан да бир-эки кюлдюрюучю Ходжа хапар айтайым, таурухчукъла, давай тынгылагъыз, джанларым. Ходжа ингир сайын чыгъып эшикге къарап, тёгерекге къарап, Аллахдан тилек этип тургъан. Я Аллах, джаным саулай, мени бир джандетни кёргюзтюгюз, деп тургъан. Хар ким да бу телиге къара деп кетип тургъанла, ийнанмай. Кюнлени биринде ол Аллаху Тагъаладан зин келип, буйрукъ келип, ма бу адамны киргизтигиз да джандетге къаратыгъыз, чыгъарыкъма деп Аллахха сёз бергенди, чыгъарыкъды дегенни айтып, эки джанындан Аллахны эки сыйлы къулу келип, кел, сени Аллаху Тагъала джандетни кёргюзтюрге буюргъанды деп алып кетгенле, дейди. Сора Ходжа къууанч тюбюр болуп кирген. Ары кирсе, джаппа-джашыл. Ханс аны юсюнде тюрлю-тюрлю къара къой, акъ къой отлай. Алайда сабийле ойнай, алайда къартла зикир эте, былайда тиширыула чындай эте, Къуран окъуй, аллай бир берекет, бир исси, бир салкъын, бир аламат джерле. Алайда джюзюмю, былайда кишмиши, хурмасы, дунияда не кёгет бар эсе, аны суулу кертмелери, эриклери, зат, Ходжаны ашары келип, кёзю къарап, неме, тохта, алкъын ашаргъа эркинлигинг джокъду. Алгъа кёр да джандетни, джаханимни. Андан сора Аллах эркинлик берсе, ашарыкъса, ашаргъа заманынг джокъду алкъын, дегенле. Сора андан алай этгенле. Алай этсе, Ходжа, джандетни кёрейим дегенди ичинден. Сора тышындан а ол джаханим дегенни эшитгенде къыйналып, кёп турмазбыз да анда деп тилегенди адамларына. Турмазбыз деген. Былай эшикден ары кирсе, былай уллу эшик болуп, ол эшикден ары кирсе, джана тургъан исси от, асыры иссиден чыдаялмазча, адамны тылпыуу тыйылырча. Арлакъгъа къараса, бир узун къуртла, бир тюрлю къуртла быж-быж эте, джалан къойла, къымжа къойла, сабийле джылай, къартла ач болуп, сууукъ болуп, бир кёпюр, ол кёпюр асыры тайгъакъдан. Не къой, не къозу, не адам ётелмейин, тайып бары тюбюне ол къуртла болгъан, суу болгъан ол балчыкъ кёллеге кетип, бир туура бир джаханим джерни кёрдю да, джаханимни кёрюп, джюреги чанчып къоркъгъан. Сора тилегенди ол адамладан: Аллах бла тилейме сизге, былайдан ары дженгил бир кетеригиз. Сау джаным да чыгъып къалгъа тебреген, былайдан къоркъама, ызыма бир айландырыгъыз, деп тилесе, тохта, Ходжа, сен керти да Ходжаса, дегенле да, айландыргъанла бери. Сора джандетни эшигин кёрюп, бери кире тебрегенлей, ол кёгетлеге эски. Сора биягъылай къулакъларына зин келгенди Аллаху Тагъала. Ашап тойма къоюгъуз ол адамны, чыгъаргъа айтхан чыгъарыкъды. Джабышмагъыз, былай эркин узалып ашарча да бир этигиз. Ой, не аламат эди, аузунгда эрий кёрейим, хурмасы былай, джюзюмю былай деп ашап, иги тойгъан къарыуу болгъан. Сора жырт деп джюреги чанчхан, эшикге чыгъары кетерин эсине тюшюрген. Энди муну ичинде адам къалай бла бир къалсын деп, уллу къысхыныкъгъа кирген. Эки аягъына къараса, эки галошу. Бир галошун алып, не талгъаныча, къарыуу къалай келе эсе алай, артына силтеген да ары джандетни теренине. А кеси ол эшикге джетип келеди ары чыгъаргъа. Алгъа эки аягъын чыгъарып, башын ары къаратханды. Энди чыгъаргъа ол сёз берип турады да, сора алай этсе, ызына къачханды. Эй, тохтагъыз, джалан аякъма, галошсуз къайры барлыкъма мен деп, къачып, дымп ызына кетип къалгъан. Ол адамла джетип тутханла экиси эки къолуна. Къоюгъуз да олтуругъуз энди аны. Сёз берди, тёрт санын эшикге чыгъарды. Андан сора ызына келди. Къойдугъуз энди анга, мен эркинлик береме, джаны саулай, къалып кетерге аны. Муслиман болгъанын билдим, джюрегинде хыянаты болмагъанын дегенин айтып, Аллаху Тагъала эркинлик берип, джаны саулай Ходжа къалып кетген джандетде дейле сабийле, аны кёрмегенбиз, джауру талау кёрмей къалайыкъ, къууанч бла джашайыкъ.